Ako hambere ikiganiro ca kahise amayagwa y'imigirwa n'imigenzo y'ikirundi. Ako hambere mugishikirizwa n'abamenyesha makuru ba RPA iminsi yose ya kane. Mwiriwe neza nshuti namwe muriko murakurikira insamirizi ijwi ry'abanyagihugu RPA. Kaze mu kiganira ko hambere cyo kuri uyu wa kane mu bijanye n'imico n'akaranga tuja gucija nino indirimbo zaririmbwe n'umuhisi Canco Amisi. Indirimbo za Canco Amisi ziri mu migwine. Umurwi wa mbere ahayageze igihugu c'u Burundi c'amavukiro, ubwa kabiri agahagiza umukenyezi, umuvyeyi akabakira umara kubana no mu muryango. Ubugira gatatu umuhisi Canco Amisi ayaga ingene umugabo kuri atezwa kumera mu gihugu no mu babanyi. Umurwi ugira kane w'indirimbo Canco Amisi avuga ibijanye n'urukundo ku mpande zarwo zose. Arahanura kandi abakiri bato ko batotwarwa n'ubuto bwabo, akabahanura ko bo kwigenza runtu kugira ntibabe insimba rubebe. Ngivyo ivyo tuja gucirya nino mu kiganiro ako hambere cyo kuri uyu wa kane. Kuri mikro ni Bonfils Niyongere, ndabahaye kaze. Ewe Burundi ngira ndakuririmbire. Umuririmbyi Canco Amisi nkuko abo byagendanye bagiye barabitwiganira, yatanguriye gukunda umuziki mu mashuri yiwe yisumbuye. Ari no bahora baja gucurarangira mu kigo ndangakaranga cyo mu Kamenge Centre Jeune. Ururirimbo tuza gutangurira ko kino kiganiro n'ururirimbo Canco Amisi yaririmbye ahayagiza igihugu ciwe c'amavukiro cy'u Burundi. Ewe Burundi ngira ndakuririmbire. Ewe Burundi ngucurarange. Ewe Burundi ngira ndakuririmbe. Aririmba Burundi abucuraranga ni ikintu ciza cyane catuma n'ingenzi zihurumbira kuza kuraba ico gihugu. Umuririmbyi avuga ubwiza bwaco busa n'ibintu byose byiza mu buzima bwiwe, mbere akageza naho agereranya ubwiza bw'u Burundi n'ubwiza bw'Imana. Ekusanimana yakungabiye. Ekusanimana yakungabiye. Indirimbo ya kabiri ni indirimbo ihayagiza umuvyeyi, nyina w'ibibondo. Umuririmbyi Canco Amisi ati reka nkuyage muvyeyi we wanyibarutse. Reka nkuyage muvyeyi wewe wanyibarutse. Nguhayagize nibuka ivyiza wampaye. Muri urwo ruririmbo avuga ko umuvyeyi akora ivyiza vyinshi ko atawo mwibagira. Yerekana kandi uburuhe bw'umuvyeyi mu gihe cyo kuva yibungenza umwana amuvyara akamurera kugeza ashika mu bigero, yerekana ko ari ibintu bitoroshe. Canco Amisi ati rero nugushima kandi ntawo kwibagira ivyiza vy'umuvyeyi. Avuga ati sangwe tiro ry'inka, inka isinziriye iruhutse, kuboroye inka barabizi yuko kuyikoma ari ukugira nabi cane. Niyo umuntu akomye umwana mwitiro, mu Kirundi bavuga ko akomye inka mwitiro. Canco Amisi agereranya ubudahangarwa bw'umuvyeyi nk'ubwitiro ry'inka. Goye nkiri muto yamara ntiwarushe wamye umbungabunga. Ururimbo rwa gatatu rwa Canco Amisi naho avuga umugabo w'ukuri ingene ategezwa kumera. Ku bwa Canco Amisi umugabo w'ukuri ntarangwa n'urucumu. Umugabo w'ukuri arangwa nyabuna n'umutima kandi akavugwa neza mu bantu bose. Umugabo w'ukuri ntarangwa n'urucumu. Umugabo w'ukuri arangwa n'umutima akamavugwa neza mu bantu bose. Umugabo w'ukuri arangwa n'urucumu.
umugabo w'ukuri arangwa n'ibikorwa bimuteza imbere we n'igihugu ciwe. Aha umuririmbyi asa n'uvunira akagohe abitwaza igikenye n'urucumu kandi bakabangamira amahoro. Ati umugabo w'ukuri arwanira amahoro na ntaryo ahaba ari hose. Umurwi wa kane w'indirimbo za Canco wa Misi tuza gucijya nino muri iki kiganiro ni indirimbo zerekeye urukundo. Urukundo umuririmbyi Canco wa Misi akaba yarucirya nino mu mpande zarwo zose. Ubwa mbere tuganira aho umuririmbyi Canco wa Misi yavuze ati wagiye hehe rukundo rwanje. Nari naje ntwenga urukundo rusaga umutima akamwemwe kari kose eka ntiworavye nari naje nsimba ntakana gahimbawe ucike nderaguza ndakubura. Aha Canco wa Misi abari karirimbira umukunzi wiwe avuga ko anezererwa nuko baba bari kumwe, akavuga ko mu gihe baba batari kumwe aba ari mu mubabaro udasanzwe, akavuga ko inkumbu zigiye kumwica. Umukunzi wiwe amuvuga amazina avuga ko ari Nyambo itagira gahonzi, inyenyeri yo mu mutwenzi. Ayo namazina umuririmbyi nkuko twabiganiwe nabo bagendanye yerekana amavuga canke amazina yo gutaka urukundo n'umukunzi wiwe. Inyenyeri y'umutwenzi maso y'inyana Nyambo itagira gahonzi ni wewe nakunze ingo rukundo rwanje ubu wanje mbu wawe dusangira urukundo imyaka yose wagiye hehe kiyago canje wagiye mbega mukobwa kugenda vyanka. Iyi ni indirimbo Canco wa Misi yaririmbye yerekeye urukundo, ahanura abakiri bato ko bogenza make bagaca bugufi ntibabe insimba rubebe. Iyo ndirimbo umuhisi Canco wa Misi avuga ngo mbega mukobwa kugenda vyanka ukicurikira nk'umwana w'imfuvyi atagira yaja. Atagira yaja kwa musozi yawe yirirwa aratemba nk'amazi ya mubarazi ko kera washogomanga nk'abandi ko kera wahora usimba indero nk'abandi kwira mukobwa icababaje umutima wawe wazize iki mukobwa mbwira se mwana wa mama. Umuririmbyi akibutsa kera uko vyari bimeze, aho mbere agira ko abaza nuko vyagenze. Umuririmbyi yerekana ingene umuntu atifashe neza mu buto bwiwe hagera aho yicuza akibuka kuyora yaramaze gusesa. Canco wa Misi ati ahari urukundo hasigaye ikigongwe, ariko aragwa kagaruka ati vyisi nuko bimeze. Aha Canco wa Misi abangabanganisha ururirimbo rwiwe n'icese c'umwanditsi w'umufaransa Fonsar wo mu kinjana ca 16 aho yavuga ko wari kasaba urukundo agasa nkuko abirenza ku ruho rw'amazi azogira mu busaza bwiwe akavyicuza. Kera wari ntori shimwa na bose eka wari nyange mukobwa ibihinda byose byahindiriye uri eka wari ndanga mu bandi usigaye uri gati umaka kisenya wirirwa nirungu karara
indirimbo ya Canco Hamisi iza gusozera kino kiganiro ni indirimbo yerekana irungu n'ubunyakamwe ko ari ikintu kibi cyane ariko nayo nyene ishimikira ku rukundo. Umuririmbyi avuga umukobwa yakunze umuhungu n'umuhungu akamukunda, aravuga ivy'urugamba ingene abahungu b'intwari ari bo baruremesha, ariko akerekana ko nirungu rishobora kubagura. Naha nyene umuririmbyi Canco Hamisi asa n'ushushanya mu Kirundi igitabo c'umwanditsi Paul Hazume casohotse mu gihe ibihugu vya Afrika vyatwagwa mu bukoroni mu mwaka w'1938 bita Dogisimi. Umwanditsi Paul Hazume akaba yari mu gihugu citwa Dahomey, ni mu bihugu vya Togo na Benin vy'uyu munsi. Umuhungu yakunze umukobwa ye, umukobwa nawe aramukunda, ngo buntu umwanzi aratera, umusore aja mu rugamba. Bari baramubariye, bari bamugize bati aho uzogarukira tuzoguha mubane, aho uzogarukira tuzoguha mubane. Umusore ngo aragenda mu rugamba bahu, umutima uri mu nda, yafora umuheto bikanka, yatera icumu bikanka. Wa mukobwa hari umutima ugasimba, amaganya bamenshi atangura kuririmba ati bana biwacu, bana biwacu nta cicanyiru, bana biwacu, bana biwacu nta cicanyiru, nta cicanyiru, nta cicanyiru, nta cicanyiru, nta cicanyiru. Canco Hamisi ico yumva kimunyuze naho caba ico mu mahanga yaca agishira mu muziki n'umudiho w'ikirundi, ngo umudiho n'akanovera ntibize vyigere bizimangana. Urugamba rurarema, rurarema ye, umwasi nawe aratera, y'imyambi iragurutse, amacuma aragoba. Wa musore ageramiwe, yibuka uwo yakunze, ati mfuye ye, mfuye ye, mfuye nishwe n'irungu, ati mfuye ye, mfuye ye, mfuye nishwe n'irungu. Umukobwa ngo avyumve bahu, umutima uramwanga, inkokora ziracika, amarira aricunda, ati wowe umize tutajanye, yewe umugozi arawera, urukundo rwawe, urukundo rwawe ruheraho, urukundo rwawe, urukundo rwawe ruheraho. Nino kuri izo nsiguro z'umuziki n'indirimbo z'umuhisi Canco Hamisi dusozereye ko kino kiganiro ako hambere cyo kuri uyu wa kane. Nshimiye mwe mwese mwari muduteza abiri na Gahwane.
cari ikiganiro ako hambere. Imigenzo, amayagwa n'imigigo yabo hambere tubiraga abana bacu. Ako hambere.